Ih hnoi i norm tipv jiex douh wuov mbuo nyei fin-saeng gorngv, ih hnoi yie zuqc mingh wuov jiex camp, nzuonx taux ndaamv-jauv aengx zoux leiz-baaix, ninh haiz bun sin mv nangc daaih. Heuc yie tengx borqv dangh ih hnoi. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh nyei gong se mbuo yietc zungv, yietc zungv nyei gong. Haaix dauh haih zoux haaix nyungc, haih borqv haaix kang, mbuo yaac tengx jienv borqv kang. Ih hnoi daaih gapv zunv naaiv mbuo oix mangc taux history, ndo wuov Tin-Hungh nyei mbuox oc. Yie mbuo hnangv jiex lungh zaangc Diex Ziouv Yesu, laengz zingh haic meih ih hnoi bun yie mbuo gapv zunv yiem naaiv, oix koi mangc gaax loz-hnoi yiem gorn, jiez gorn daaih taux ih zanc, meih nyei gorn-ndoqv, meih nyei mbuox se yiem Yiutai Janx daaih wuov hnangv haaix nor heuc. Tov Ziouv aac, bun yie mbuo dauh dauh maaih cong-mengh, dauh dauh maaih qaqv, haih bieqc hnyouv. Taux ih zanc yie mbuo sienx daaih, dungv bun yie mbuo mingh yangh dorngc jauv, gan dorngc jiex dauh, bun yie mbuo gengh haih hiuv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Ziouv se maaih gorn-ndoqv nyei, Ziouv se maaih mbuox maaih mengh nyei. Yiem loz-hnoi jiez gorn wuov daaih taux ih zanc, ih zanc nor daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo, wuov zanc jiez gorn zoux norm cuotv, zunh doz daaih mv maaih lorh zoux, daaih hnangv ih hnoi nor. Ih hnoi aengx nzuonx taux wuov zanc jiez gorn wuov, mv maaih lorh zoux. Yie haiz baaux nzung daaih yie haiz qiex sung haic, qiex kuv muangx haic, qiex njang haic. Mv maaih haaix nyungc zorpc, gengh kungx baaux nzung nyei qiex yiem mbuo nyei nzuih yiem hnyouv cuotv daaih haiz hnangv loz-hnoi nor. Hnangv nor nor gengh longx haic. Mbuo mangc naaiv history mienh loz-hnoi jiez gorn Tin-Hungh nyei mbuox naaic, mbuo oix doqc sou yiem Exodus sou, Cuotv E^yipv wuov, Guonv Sou da'3 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh aengx gorngv mbuox Mose, oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, fai I^saa^laa^en Mienh naaiv se jangx jienv naaiv joux waac nor, meih mbuo mingh taux haaix norm jiu-baang maaih deix mienh gorngv Jewish people, yaac I^saa^laa^en Mienh. Mingh taux haaix norm jiu-baang haiz mienh zunh doz gorngv Yiutai Mienh, yaac mbuo hiuv duqv gorngv bun cing I^saa^laa^en Mienh naaic se benx Yiutai Mienh, Jewish, Yiutai Mienh naaic mbuo mienh waac oc. Jewish naaic se American, America nyei waac. Israel naaiv se zien Yiutai Mienh nyei, Yiutai Mienh nyei fingx aqv. Se mbuox Yiutai Mienh, meih mbuo nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh, naaiv se wuov loz-hnoi Yaakopv, Isaac, Yaakopv nyei zeiv-fun wuov, meih mbuo nyei ong-taaix Tin-Hungh, se Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh, Isaac nyei Tin-Hungh, caux Yaakopv nyei Tin-Hungh, paaiv yie daaih lorz meih mbuo, paaiv yie daaih lorz meih mbuo yietc liuz oix zuqc jangx jienv naaiv, oix zuqc yietc liuz jangx jienv hnangv naaiv nor heuc yietc doic zunh jiex yietc doic. Naaiv norm mbuox naaiv se loz-hnoi naaic Yiutai Janx maaih nyei, ninh Yiutai Janx nyei Tin-Hungh heuc. Naaiv norm mbuox se heuc Yahweh. Weic zuqc hnangv nor da'nyeic explain mingh weic zuqc haaix diuc mbuo daaih gauh youc maiv maaih naaiv Yahweh. Zien-zien mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo heuc Tin-Hungh naaiv loz-hnoi jiez gorn wuov zanc, Yiutai Janx, mbuo zaangc naaiv Yiutai Janx nyei Tin-Hungh, Yiutai Janx heuc ih zanc mbuo zaangc naaiv dauh Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv nyei gorn-baengx, ninh nyei mbuox se heuc Yahweh. Se gorngv mbuo mingh taux haaix norm jiu-baang, haiz mienh zunh doz gorngv taux gorngv Yahweh nor, zeiz zien gorn-ndoqv loz-hnoi yiem naaiv joux waac naaiv cuotv daaih. Naaiv se benx Yiutai Janx nyei waac, jangx jienv hnangv. Weic zuqc yie haiz mienh camv nyei doqc Ging-Sou naaic, ninh mbuo mv bieqc hnyouv. Aav dangh aengx maaih gorngv jienv mingh. Liuz weic zuqc aengx maaih joux waac heuc Yehowa. Dangh yie aengx gorngv explain jienv mingh taux. Aengx maaih joux waac aengx heuc Lord, se weic haaix diuc? Dongh naaiv Yahweh joux waac ninh mbuo youc faan cuotv daaih maaih ziex joux ziex joux nyei mingh. Aav dangh maaih camv norm, maaih camv norm mbuox nyei, mv baac yiem Tin-Hungh nyei mbuox naaic maaih camv norm, mv baac nduqc dauh Ziouv hnangv. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei mbuox nor, mbuo maiv haih mingh dorngc jauv haih hiuv duqv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei sienx, mbuo sienx haaix dauh nor, mbuo haih mingh dorngc jauv oc. Da'yietv yie gorngv taux Janx-Taiv waac gorngv คำว่า Yahweh. Yahweh naaiv joux waac se original, the word, nduov Hebrew nyei waac, Hebrew nyei waac ninh mbuo heuc ninh Tin-Hungh gorngv Yahweh. Liuz nqa'haav cingx yiem mbuo Ging-Sou naaic, yiem mbuo Ging-Sou naaic, aav dangh yie aengx gorngv jienv mingh taux Ging-Sou nyei jauv. Weic zuqc nqa'haav aengx cuotv naaiv คำว่า Yehowa. Se gorngv mbuo mangc taux, mangc jienv mingh taux Ging-Sou, Yahweh naaiv joux waac naaiv loz-hnoi da'faanh maaih Ging-Sou, maaih nduov Yiutai Janx nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv daaih maaih naaiv joux waac. Mv baac nqa'haav mbuo faan, mbuo faan Ging-Sou naaic taux aengx cuotv naaiv Yehowa naaiv se was 13th century Latinized translation. Yiem Yesu cuotv seix daaih taux 1300 hnyangx liuz, ninh mbuo cingx daaih hnangv haaix nor benx ninh mbuo aengx daaih naaiv Latinized naaiv se benx wuov Spanish nyei waac, ninh mbuo cingx daaih tiuv aengx aeqv norm mbuox bieqc daaih, bieqc daaih se benx gorngv Yehowa. Weic zuqc mbuo mv hiuv nor, maaih deix gorngv Yehowa, mbuo hiuv duqv gorngv Yehowa naaic se yietc norm mbuox yiem naaiv 13th century, yiem Yesu cuotv seix jiex daaih 1300 hnyangx, wuov maaih dauh mienh, ninh mbuo translation yiem Hebrew original text wuov to ih zanc naaiv Latinized nyei text naaic, aeqv, ninh mbuo cuotv daaih heuc. Mv baac ih zanc gorngv mbuo heuc Tin-Hungh naaiv zeiz nyei, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh. Mv baac weic haaix diuc Yehowa mbuo nyei mbuox yaac mv heuc Yehowa, mbuo translate taux gorngv Tin-Hungh naaic, mbuo yaac mv heuc Yehowa, mbuo yaac gorngv Tin-Hungh. Se hnangv ih zanc nor se ninh cuotv mbuox daaih hnangv nor mv doix oc. Liuz nzunc hnoi mbuo mangc jienv mingh taux ninh nyei word gorngv the Lord, Lord fai the Lord. Ninh mbuo spelling capital, da'faanh yiem mbuo naaiv Protestant nyei Ging-Sou, dongh ih zanc mbuo lorz Ging-Sou naaiv NIV fai ESV, Protestant nyei Ging-Sou naaiv, ninh mbuo longc the Lord. Lord naaic se benx ภาษา English. Yie hnamv daaih yie nor gorngv mbuo bieqc hnyouv nyei mv bei. Ih zanc se Ang-gitv Janx, Anglican naaic ninh mbuo buatc naaiv, mv joux waac naaiv se horpc ninh mbuo heuc Tin-Hungh nor cingx daaih yiem naaic 16th century lorqc, King James wuov, King James Bible wuov, first English Bible, no translation from Hebrew word and caux Greek. Mv baac Psalm naaiv maaih deix ninh translate jiex daaih ziangx daaih zuqc hnoi cingx daaih, ih zanc mbuo nyei Ging-Sou cingx daaih, naaiv NIV fai ESV fai caux maaih camv nyei, mbuo mv buatc naaiv Yahweh fai Yehowa, se kungx Lord hnangv. Lord mv joux waac se represent to wuov Yahweh fai Jehovah, Jehovah wuov nyungc. Se gorngv weic zuqc mbuo doqc Ging-Sou, haiz mienh doqc longc Ging-Sou, ninh mbuo longc King James nor, King James Bible nor, loz-hnoi naaic translation daaih maaih haiz ninh gorngv maaih Jehovah nyei mbuox, haiz maaih gorngv wuov Yahweh nyei mbuox nor, ninh mbuo longc King James Version. King James Version naaic se Old English naaic hnangv ih zanc mbuo naaiv benx, mv zeiz real English, mbuo naaiv benx hnangv slang nor. Old English naaic se mbuo use wuov ye, ne, ye, ne, thou, shall wuov, wuov buonv Ging-Sou wuov, loz Ging-Sou. Se gorngv mbuo jangx, se gorngv haih bieqc hnyouv norm dorngx nor, meih mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou gorngv, mv deix mienh longc naaiv Old English naaiv ninh mbuo maaih Yahweh fai maaih Jehovah fai nor, se correct nyei, mv dorngc, se zuqc nyei. Translation naaic each people ninh mbuo maiv hiuv duqv naaic ninh mbuo yaac haiz translation. English word naaic gorngv Lord joux waac naaic, ninh mbuo korv mbuo nzengc Yahweh, Jehovah mi'aqv. Mbuo Protestant naaiv mbuo longc naaiv mv maaih Yahweh aqv. Wuov ninh mbuo porv bieqc daaih gapv zunv gorngv longc naaiv Ziouv naaiv joux waac mi'aqv. Mbuo baeqc benx mbuo mienh waac naaiv aengx gorngv Ziouv mi'aqv. Ziouv naaiv mbuo mingh haaix lorz? Se gorngv mbuo mv zeiz go back to loz-hnoi wuov King James Version nor, mbuo yaac lorz mv buatc Ziouv. Mbuo mv zeiz longc ih zanc mbuo mv buonv Ging-Sou nor, mbuo yaac lorz mv buatc Ziouv. Se gorngv mbuo gorngv taux Ziouv nor, se dongh naaiv Yahweh dauh Tin-Hungh, ninh nyei original mbuox se Yahweh, fai jiex daaih Jehovah. Naaiv se ih hnoi yie gorngv taux Ging-Sou nyei gorn-ndoqv bun mbuo dauh dauh hiuv duqv gorngv mbuo haih mingh zuqc fai haih mingh dorngc. Mv baac weic zuqc mbuo nyei Ging-Sou naaic mv longc, ninh mbuo Ang-gitv waac gorngv nduov kaeqv wuov Yahweh caux nduov wuov Jehovah auv mi'aqv, ninh mbuo longc naaiv nduqc joux gorngv Lord fai Ziouv naaiv joux waac hnangv. Yiem mbuo nyei Ging-Sou. Weic zuqc hnangv nor, yiem Tin-Hungh nyei mbuox naaic loz-hnoi naaic daaih, yiem loz-hnoi naaic daaih maaih joux waac ninh mbuo heuc El, El. Naaiv joux waac se Ang-gitv waac, Ang-gitv nzaangc naaiv EL hnangv, El hnangv naaiv mbuo gorngv EL hnangv. Naaiv joux waac se benx Semitic nyei waac, Semitic se Jew, Semitic, Semitic naaiv se benx Jewish people oc, benx Yiutai, Semitic yaac benx Yiutai Janx, Yiutai nyei mbuox nyei language, benx Jew, benx I^saa^laa^en gorngv nyei waac. Se Ging-Sou se ninh hnangv nor translate daaih gorngv El naaiv joux waac se gorngv taux wuov พระ fai พระเจ้า, พระ fai พระเจ้า, พระพุทธเจ้า fai พระองค์, hnangv Janx-Taiv waac nor, mingh baix jienv mingh benx hnangv naaiv. Aav lamh deix benx hnangv naaiv mbuo mienh nyei fingx, Zeuz, Zeuz Fuqv Orn, Bienh Fuqv Hmuangx. Haaix zanc haaix naaiv gorngv El nor ninh mingh camv nyei, daaih ninh gorngv Zeuz Yauh Jien, Zeuz Fuqv Hmuangx, Zeuz Fuqv Orn, Zeuz haaix nyungc haaix nyungc mingh wuov nyungc oc. Mbuo mangc taux da'nyeic ginc mbuo gorngv taux El, El naaiv joux waac se gorngv taux พระ oc. Maaih joux waac yiem Saauv Mienh Houz Sou da'feix zaang, Saauv Mienh Houz Sou da'feix zaang 16 yiemc, ninh gorngv taux El Shaddai joux waac. El Shaddai naaiv se benx wuov Yiutai Janx nyei waac. Dongh mbuo gorngv, mbuo mienh naaiv gorngv Nernh Jiex wuov dauh, Nernh Jiex wuov dauh, Nernh Jiex wuov dauh Ziouv. Se gorngv mbuo haiz mienh, mbuo mingh taux dieh norm jiu-baang, yiem jiu-baang haiz mbuo fin-saeng gorngv, mbuo oix zuqc jouh Nernh Jiex wuov dauh Ziouv tengx mbuo nor, se dongh naaiv God Almighty, mbuo Janx-Aa^me^li^gaa waac gorngv God Almighty. Se dongh wuov Nernh Jiex wuov dauh, se dongh wuov henv jiex wuov dauh. Other waac gorngv henv jiex wuov dauh. Se weic zuqc yietc norm yietc norm term naaic, mv zeiz gorngv ih hnoi zueiz jienv wuov cuotv mbuox, cuotv mbuox hnangv nor hnangv nor hnangv nor heuc. Naaiv yietc norm occasion naaic lauh nyei buangh zuqc yietc norm occasion liuz, Yietc norm mbuox cuotv liuz, lauh nyei buangh zuqc dieh dauh nor, aengx cuotv dieh norm, aengx cuotv dieh norm, aengx cuotv dieh norm mbuox oc. Se yiem heuc-taaix Janx nyei naaiv, weic zuqc mv deix mbuox naaiv gorngv daaih yietc zungv refer to hnangv zanc mbuo yietc joux waac gorngv Ziouv hnangv, Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mv joux waac. Nzunc ninh aengx maaih joux waac ninh heuc El Elyon. El Elyon naaiv joux waac se gorngv taux พระเจ้าสูงสุด. Se mbuo gorngv, haaix zanc mbuo daux gaux gorngv mbuo hnangv jiex yie lungh zaangc Diex nor, zuqc mv joux waac. Haiz maaih mienh longc Ging-Sou gorngv taux gorngv El Elyon nor, se dongh naaiv hnangv jiex dauh. Mbuo hnangv jiex nyei Tin-Hungh, mbuo hnangv jiex nyei Ziouv. Ih hnoi yie mbuo jouh meih, kaux meih, bangc meih, mbuo daux gaux se hnangv nor. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, พระเจ้าสูงสุด, Most High of God, hnangv Ging-Waac ninh gorngv Most High, Most High God, mbuo gorngv hnangv jiex dauh. Ndongc haaix Tin-Hungh nyei waac, dongh haiz Tin-Hungh nyei waac, wuov dauh douc waac, douc nyei waac se yiem hnangv jiex wuov dauh bun hiuv nyei waac. Se yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv mv norm mbuox se gorngv dongh yiem hnangv jiex wuov dauh oc, nyei wuov dauh Tin-Hungh, se ninh mbuo heuc. Yiem Number Sou, Number 24:16. Weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv deix jauv nor, naaiv daaih mienh doqc Ging-Sou naaic daaih, mbuo maiv hiuv duqv gorngv mienh gorngv haaix nyungc. Mv baac weic zuqc ninh maaih gorn-baengx nyei, mv deix jauv, mv deix mbuox naaiv yietc zungv refer back to Yahweh, refer back to Yahweh, yietc zungv gorngv taux wuov Yiutai Janx nyei Tin-Hungh. Liuz ziouc naaiv ga'ndiev naaiv yietc zungv gorngv taux Janx-Taiv nyei Tin-Hungh. Mv baac ninh buangh zuqc yietc nzunc liuz nor, ninh mbuo cuotv wuov norm mbuox daaih gorngv hnangv nor nyungc. Mbuo mangc taux yiem nyei Sieqv Sou, Tin Deic Douh 21 zaang 33 yiemc ninh gorngv, El Olam, El Olam, El Olam se eix leiz se beiv taux yietc liuz ziangh nyei Ziouv, yietc liuz, eternal God, Ging-Waac gorngv eternal God, El Olam. Mbuo mingh taux haaix ndau haiz mienh zunh doz gorngv taux gorngv El Olam, mingh duqv gorngv yietc liuz ziangh nyei dauh Ziouv, yietc liuz yiem wuov dauh Ziouv. Se nyei baav mbuo haaix zanc daux gaux daaih gorngv, yietc liuz ziangh nyei Ziouv, yietc liuz yiem nyei Ziouv, gaanv daaih tengx yie oc, gaanv daaih njoux yie oc, daaih zoux haaix nyungc haaix nyungc oc, se gorngv taux naaiv El Olam naaiv oc. Yiem naaiv Tin Deic Douh 21 zaang 33 yiemc ninh gorngv, yietc liuz yiem nyei Ziouv. Ziouv naaiv joux waac jang yie gorngv taux mbuox mbuo wuov, yiem jiez gorn wuov ninh baeqc daaih gorngv Yahweh naaiv se gorngv da'yietv aqv. Yehowa, se aengx taux wuov Lord, English word wuov LORD, have to be print by a capitalism or Bible. Yiem mbuo Protestant nyei Bible naaiv, da'faanh ninh print naaiv L capital letter nor, ninh yietc zungv funx nzengc nzuonx naaiv Yahweh, benx Yahweh wuov, yiem Yahweh wuov daaih. Weic zuqc jang yie explain mbuox mbuo mienh gorngv Lord mv joux waac fai Ziouv mv joux waac se yiem wuov English daaih, English version cingx daaih cuotv daaih, cingx daaih cuotv daaih se hnangv naaiv nor nyei oc. Gorngv taux El Olam, yietc liuz yiem nyei Ziouv, mv joux waac se refer back to jang wuov Yahweh wuov. Se gorngv taux naaiv, haiz mienh doqc Ging-Sou gorngv taux yietc liuz yiem nyei Ziouv naaiv, mbuo bieqc hnyouv gorngv dongh naaiv Yahweh dauh Janx aqv, dongh dauh Tin-Hungh aqv. Mv dauh se benx Tin-Hungh dongh mbuo buoqc zaangc wuov. Mv baac somehow mbuo mienh waac baeqc daaih gorngv Tin-Hungh. Mv baac yie doqc mangc hnangv Janx-Lauv nyei version, Janx-Taiv nyei version, ninh mbuo upgrade nor, ninh mbuo longc Yahweh mi'aqv, ninh mbuo mv longc Yehowa, mv longc Lord. Yie gorngv taux nor, ninh mbuo daaih gorngv Yahweh. Ninh mbuo upgrade. Weic zuqc hoqc Ging-Sou, hoqc buoqc zaangc naaic mv zeiz hoqc mingh wuov ndaangc mbuo gunv kuaaiv daaih oix hnangv nor heuc kuv muangx fai mv kuv muangx. Hoqc Ging-Sou naaic oix zuqc hoqc nzuonx gorn-ndoqv yiem naaiv, yiem mbuo naaiv hoqc nzuonx gorn-ndoqv zimh jienv mingh mangc gaax ninh nyei zien gorn-baengx gorn-ndoqv yiem haaix daaih hnangv haaix nor, weic haaix diuc ih zanc nyei heuc cuotv daaih hnangv haaix nor nyungc oc. Naaiv se yiem horqc dorngh Ging-Sou ninh mbuo njaaux se hnangv nor nyungc. Weic zuqc yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Yietc liuz yiem nyei ziouv, Apc^laa^ham yiem Mbetc^se^mbaa zuangx zungh lingh liouz ndiangx, aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox, Zaangc Ziouv, dongh yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Ging-Sou se weic zuqc mv joux waac naaiv gorngv benx Tin-Hungh nyei mbuox se yiem naaiv Apc^laa^ham gorngv cuotv daaih. Dongh Apc^laa^ham yiem wuov deic-bung-huaang zuangx lingh liouz ndiangx wuov, ninh daaih gorngv cuotv daaih, gorngv ceng ninh nyei Tin-Hungh yietc liuz yiem naaiv se heuc Old Abraham. Maaih joux waac, maaih norm mbuox ninh heuc Elohim. Elohim se mv joux waac se gorngv, gorngv duqv ninh ganh nzengc nor se camv nyei. Mv joux waac se gorngv taux zeiz creator, creation, dongh wuov zeix lungh zeix ndau. Se mbuo mangc Ging-Sou nor, se yiem Tin Deic Douh da'yietv zaang da'yietv joux waac. Genesis first and first se gorngv taux beginning God created and earth, heaven and earth wuov, se yiem naaic Elohim. Ninh mbuo Yiutai Janx gorngv naaiv joux waac se Elohim, se hnangv nor. Naaiv cuotv daaih, weic zuqc hnangv nor cuotv daaih, se gorngv mbuo gan jienv mienh mingh haiz mienh gorngv taux mv joux waac nor, mbuo bieqc hnyouv hnamv taux gorngv naaiv dongh loz-hnoi wuov zeix lungh zeix ndau wuov, Yahweh, Yahweh zeix lungh zeix ndau wuov, wuov dauh Tin-Hungh, dongh mbuo zaangc dauh Tin-Hungh, dongh mbuo daux gaux dauh Tin-Hungh, dongh mbuo baaix ceng wuov dauh Tin-Hungh, yaac bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv naaic se zien nyei mv dorngc. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv dieh nyungc daaih gorngv haaix nyungc zeix ni nor, mbuo haiz haaix nyungc zeix lungh zeix ndau, mv doix naaiv, mv doix naaiv nor, se mv zeiz aqv, mv zeiz mbuo sienx nyei jauv, mv zeiz ga'naaiv mingh aqv. Yiem Tin Deic Douh 16 zaang 13 yiemc maaih joux waac ninh gorngv El Roi. Jangx yie gorngv taux mbuo gorngv mbuox mbuo El wuov, mv zeiz hnangv maaih joux waac ninh gorngv El Roi. Mv joux waac se benx พระเจ้าทรงพระเนตร. Mv joux waac se gorngv taux gorngv dongh mangc mbuo, ziux goux mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Weic zuqc yiem naaiv norm dorngx Hagar, Hagar wuov, Apc^laa^ham nyei wuov norm ziangh hoc Apc^laa^ham maaih Saaraa zoux auv, mv baac ninh yiem E^yipv Deic-Bung cuotv nyei ziangh hoc, ninh duqv dauh wuov house, wife maid, tengx ninh auv, tengx ninh Saaraa goux nyiex ga'naaiv fai taux ndau dingh gong zoux bouh juoqv zouv lai hnaangx fai. Nqa'haav Apc^laa^ham gox aqv nor, maiv haih maaih gu'nguaaz. Se gorngv yie gorngv taux naaiv, yie gorngv taux naaiv nor, meih mbuo se hiuv duqv ninh story mi'aqv. Weic zuqc Apc^laa^ham maiv haih maaih gu'nguaaz ziangh hoc nor, Saaraa, naaic Apc^laa^ham nyei auv Saaraa dauh zorqv naaiv Hagar daaih bun ninh nqox longc zoux auv-dorn, bun naaic Apc^laa^ham longc zoux auv-dorn. Zuov yie maaih gu'nguaaz nyei ziangh hoc nor, maiv daaih goiv, maiv daaih goiv nor ninh biaux Saaraa, biaux mingh taux ndiev maaih norm wuom kuotv wuov, kouv haic ninh nyei wuov, Tin-Hungh daaih buangh ninh, Tin-Hungh daaih buangh ninh, bun ninh buatc Tin-Hungh, ninh yaac buatc Tin-Hungh. Se daaih cuotv naaiv joux Tin-Hungh nyei mbuox heuc El Roi. Se weic zuqc hnangv nor ninh gorngv, Hagar gorngv ninh se mangc duqv buatc wuov dauh Tin-Hungh. Yie yiem naaiv buatc liuz, mangc duqv buatc wuov dauh, mv baac corc maaih maengc ziangh nyei. Se naaiv dauh, naaiv norm mbuox Naaiv norm Tin-Hungh nyei mbuox se dongh wuov, mbuo gorngv daux gaux gorngv tov fungx bun Tin-Hungh ganh goux, fungx bun Tin-Hungh ganh mangc nyungc se gorngv mangc duqv buatc nyei wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac za'gengh zien yiem Ging-Sou nor, Tin-Hungh naaic mbuo buatc mv duqv, haaix dauh buatc nor daic aqv. Mv baac yiem naaiv Tin-Hungh ganh hinc, Tin-Hungh ganh daaih lorz caux naaiv Haagaa gorngv waac, mv baac naaiv Haagaa corc mv daic, Haagaa corc ziangh jienv nyei. Weic zuqc ih hnoi yie oix gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh gorn-ndoqv naaiv, yaac mv zeiz gorngv zien zunh doz, mv baac benx history mbuo buoqc zaangc nyei jauv, buoqc zaangc nyei gorn-ndoqv se hnangv naaiv nor daaih nyei oc. Aengx maaih joux, aengx maaih norm mbuox ninh mbuo heuc LLOR. Mv joux waac nor gorngv wuov henv jiex dauh Tin-Hungh, ngaengc jiex dauh Tin-Hungh, mighty God, powerful God. Ninh gorngv wuov norm dorngx Apc^laa^ham tengx cuotv mbuox heuc Ziouv ganh liuc leiz ziangx. Yie gorngv taux naaiv weic zuqc yie hnangv nor gatv daaih gorngv hnangv, mbuo haaix dauh jangx duqv nyei fai? Mv norm dorngx naaiv, mv norm dorngx naaiv yiem haaix? LLOR, norm dorngx, mv norm Tin-Hungh. Apc^laa^ham heuc nyei Tin-Hungh hnangv nor naaiv gorngv LLOR. Jangx duqv nyei fai? Se gorngv mbuo goes back history Genesis wuov, Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham dorh ninh nyei dorn I^sakc mingh buov ziec bun Tin-Hungh wuov, dongh Apc^laa^ham zoux ziangx ziec-dorngh zorqv zaangh an jienv, zorqv ninh dorn ndoh jienv, bouh faaux mingh an jienv wuov ziec-dorngh aqv, baeng zuqc daaih daix aqv norm ziangh hoc. Tin-Hungh heuc gorngv, Apc^laa^ham aah, Apc^laa^ham aah, ninh ganh ziouc daaih buatc wuov yungh daaih, yungh daaih kuaix jienv wuov bush, Ang^gitv waac gorngv bush, mbuo mienh waac naaiv gorngv daaih kuaix jienv lomh mbiorqc fai ndiangx-gorn fongv fai, se cingx daaih cuotv norm mbuox gorngv, se gorngv Yiutai Janx nor hnangv gorngv daux gaux nor gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv nor, ninh mbuo oix heuc hnangv nor heuc. Se weic zuqc wuov norm ziangh hoc ninh nyei dorn zuqc daic zuqc guangc maengc aqv, mv baac Tin-Hungh ganh ceix fuqv dorh dauh yungh daaih bun Apc^laa^ham zorqv daix ziec div naaic I^sakc nyei maengc. Se Apc^laa^ham ziouc daaih cuotv naaiv joux waac gorngv, Ziouv ganh liuc leiz ziangx. Weic zuqc yiem mbuo Ging-Sou nor gorngv Ziouv, mv baac mbuo mv longc King James Version. Daaih mbuo longc King James Version nor ninh gorngv Yahweh. Fai jiex nor yie buatc Janx-Lauv Ging-Sou, Janx-Taiv Ging-Sou, wuov se gorngv mbuo mingh taux Janx-Lauv church fai Janx-Taiv church, haiz ninh mbuo gorngv Yahweh nor, zien nyei. Weic zuqc jangx yie gorngv taux mbuo translation wuov original se Yahweh oc. Jiex daaih aengx taux Jehovah oc. Jiex daaih aengx taux gorngv Lord, se Lord wuov joux waac. Ziouv naaiv joux waac se yiem English wuov 16th century translation nyei wuov word daaih mbuo aengx yiem English naaiv aengx translation bieqc mbuo mienh waac daaih gorngv Ziouv. Se naaiv joux waac se benx Ziouv fai benx master fai wuov nyungc. Se hnangv nor se bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv hiuv duqv hnangv ninh nyei gorn-baengx, gorn-ndoqv se hnangv nor daaih, hnangv nor se zien nyei, se mv dorngc wuov nyungc. Hnangv Ang^gitv waac naaiv ninh gorngv, The Lord will provide. Mbuo mienh nor gorngv Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun nyei. Maaih norm mbuox ninh mbuo heuc Jehovah Rapha. Ninh gorngv, The Lord who heal, will, weic zuqc yie se Ziouv. Aengx longc wuov Ziouv wuov joux waac. Ziouv joux waac aengx refer back. Meih mbuo buatc Lord naaiv ninh mbuo zuqc maaih capital oc. Se gorngv mv zeiz capital nor, doqc loz-ging sou wuov ninh Lord mv baac maaih small letter. Se gorngv doqc jiex Ang^gitv sou nyei mienh naaiv hiuv duqv gorngv capital letter caux small letter. Small letter naaic se mbuo fiev faix nyei, mv baac capital naaic se benx print, print daaih big nyei. Se i norm L yaac capital, O yaac capital, R capital, D yaac have to be capital. Nor refer nzuonx naaiv Yahweh naaiv mienh se bun mbuo haih hiuv duqv, haih hinc hnyouv ninh nyei gorn-baengx se hnangv nor oc. Jehovah Rapha gorngv the Lord who heal oc. Mbuo haaix zanc daux gaux yaac gorngv tov Tin-Hungh zorc baengc. Nor yiem taaix janx nor ninh mbuo hnangv nor gorngv. Liuz mbuo yaac baaux nzung gorngv, Yie-ho^waa goux yie hnangv goux yungh nyei Ziouv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Se weic zuqc gorngv naaiv se maaih norm mbuoqc heuc Yie-ho^waa. Mbuo yaac baaux nzung gorngv nyei oc. Mv baac weic zuqc jangx jienv naaiv jiex gorngv mbuo naaiv Protestant nyei Ging-Sou naaiv, ninh maaih camv norm press nyei, ninh maaih William Tyndale Press. Press joux waac ninh benx Anggitv waac mi'aqv. Se dongh wuov print ging, mbuo mienh waac mv maaih waac gorngv, dongh wuov mborqv Ging-Sou, mborqv Ging-Sou nyei company wuov, ninh maaih William Tyndale, maaih Moody Press, maaih camv norm camv norm nyei. Ninh mbuo zorqv cuotv naaiv jangx wuov Yahweh caux Yie-ho^waa, ninh mbuo longc naaiv English, modern English naaiv longc naaiv lorqc joux waac mbuo buatc hnangv nor hnangv. Naaiv joux waac se gorngv taux gorngv mbuo tov wuov zorc baengc nyei Tin-Hungh oc. Mbuo gorngv mbuo Tin-Hungh zoux Ziouv, zoux maanc ziouv nyei Ziouv, zoux hungh maanc hungh nyei Hungh, zoux ndie-sai. Mbuo gorngv taux gorngv zoux ndie-sai, tengx mbuo zorc maanc muotc nyei baengc, maanc muotc nyei mbuo, maanc muotc nyei you-nzauh wuov se Yiutai Janx se hnangv nor gorngv oc. Aengx gorngv taux nqa'haav jomc, aengx gorngv taux nqa'haav jomc, mv joux waac, maaih joux waac nor heuc Adonai. Adonai, mv joux waac se gorngv taux Tin-Hungh hnangv, gorngv taux Tin-Hungh hnangv. Hnangv waac gorngv God fai Lord fai zoux ndau wuov mbuo nyei Master fai wuov joux waac hnangv, se hnangv nor. Se bun cing mbuo mingh haiz mienh gorngv Adonai naaic yaac zeiz nyei, mbuo nyei Tin-Hungh refer back se benx yietc dauh Tin-Hungh wuov, se ninh mbuo gorngv naaic mv dorngc se zuqc nyei oc. Yiem naaiv Loz-Ging Sou nyei mbuox yie gorngv nzengc nzengc naaiv maaih camv nyei, mv baac yie doqc liuz lauh haic, jangx duqv nzengc aqv. Se gorngv deix an jienv naaiv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv hnangv nor. Yiem naaiv mingh yie gorngv deix taux Siang-Ging Sou nyei jauv, Siang-Ging Sou nyei jauv. Siang-Ging Sou naaiv se yiem Yesu cuotv seix daaih ninh mbuo fiev benx wuov Greek nyei waac. Wuov norm ziangh hoc yiem Yesu cuotv seix, naaiv kuaaiv ndau naaic, zinh ndaangc maengx aeqv, ndau wuov Greek Empire. Se gorngv doqc sou nyei mienh naaiv hiuv duqv gorngv empire, empire naaic se, yietc norm empire naaic se ziex norm guoqv-jaa oc, ziex norm guoqv-jaa. Hnangv gorngv mbuo gorngv taux Asia Empire naaiv maaih Janx-Kaeqv, maaih Janx-Lauv, Janx-Taiv, Janx-Vietnam, Janx-Cambodia, Janx-Paa^maa, juangc yietc dauh domh hungh diex. Yietc dauh domh hungh diex naaic, ninh mbuo haih gunv naaic, gunv nzengc naaic cingx daaih benx yietc norm empire. Se gorngv yietc dauh nor, yietc dauh yietc dauh yietc kuaaiv ndau hnangv nor heuc king hnangv. Janx-Lauv nyei hungh, Janx-Taiv hungh, Janx-Cambodia hungh, Janx-Vietnam, Janx Paa^maa naaic ninh mbuo heuc hungh hnangv. Mv benx naaiv emperor. Naaiv se wuov norm ziangh hoc naaic, naaiv kuaaiv ndau Yesu cuotv seix naaic ndorpc zuqc wuov Greek nyei Empire, under Greek Empire. Mv baac Greek nyei Empire naaic nzengc mi'aqv, nzengc mi'aqv. Mv baac corc naaiv norm dorngx nyei mienh aengx gorngv Greek nyei waac hnangv. Hnangv naaiv mbuo zinh ndaangc naaiv America deic-bung naaiv mv zeiz naaiv deic-bung nyei original nyei mienh, naaiv deic-bung buonv-deic mienh mv zeiz gorngv naaiv English. Ninh mbuo gorngv Indian nyei waac mbuo zungv maiv haiz jiex. Maaih Redskin Indian niaa, Sioux Indian niaa, ninh mbuo maaih ninh mbuo waac gorngv haaix nyungc mbuo zungv mv hiuv oc. Mv baac naaiv mbuo bieqc naaiv America deic-bung daaih mbuo gorngv English, English naaiv se yiem Ang-gitv deic-bung daaih, yiem Ang-gitv deic-bung douc daaih nyei waac, foreigner hnangv, mv zeiz nduov wuov buonv deix mienh, benx wuov jiez sen mienh nyei waac hnangv. Se hnangv nor, weic zuqc hnangv nor cingx daaih wuov norm ziangh hoc naaic ninh mbuo fiev naaiv ziangh Ging-Sou naaic ninh mbuo longc naaic Janx-Gikc nyei, yie gorngv Greek se mbuo mienh, mbuo mienh nor ninh buatc mbuo baeqc daaih gorngv Janx-Gikc, Janx-Gikc nyei waac se Greek. Se gorngv mbuo mingh camv norm jiu-baang haiz mbuo zunh doz maaih deix gorngv Greek nor se haiz maaih deix doqc baeqc mv nzuonx mbuo mienh waac gorngv Greek nor se zien nyei, se Janx-Gikc nyei waac. Mbuo gorngv Janx-Gikc nyei waac wuov se zien nyei. Weic zuqc New Translation yiem naaic Janx-Gikc nyei waac daaih hnoi daaih cuotv doqc mbuo mienh ziangh Ging-Sou naaic, maiv zeiz mbuo mienh lorqc. Yiem naaiv English translation daaih naaic, ninh Ging-Sou ninh loc gorngv taux Trinity, Ang-gitv waac gorngv Trinity, se mbuo gorngv buo dauh, benx yietc juangc jienv benx yietc dauh oc. Janx-Taiv Laauv, Janx-Taiv waac ninh gorngv พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณ, se buo dauh juangc jienv naaiv benx yietc dauh. Se hnangv nor gorngv yaac aqc nyei, mv baac se gorngv hnangv loz-hnoi nyei mienh nor, mbuo gorngv taux mbuo mienh nyei wuonh mbaeqv, maaih 30 wuonh mbaeqv, hnangv wuov 30 wuonh mbaeqv nor nyungc. Mv baac naaiv yie mv zeiz gorngv taux loz-hnoi jauv, naaiv se yie gorngv beiv taux naaiv se Trinity, naaiv se maaih buo dauh juangc jienv benx yietc dauh. Maaih naaiv พระบิดา, Diex nyei, Father nyei, พระบุตร nyei, บุตร se Dorn nyei, พระวิญญาณ nyei, วิญญาณ hnangv nyei waac, วิญญาณ se lingh wuonh fai Singx Lingh nyei, lingh zienh nyei, se daaih cuotv daaih hnangv nor oc. Yiem Yesu cuotv seix jiex daaih 160 taux 225 hnyangx, Yesu cuotv seix jiex daaih wuov, maaih dauh mienh nyei mbuox heuc Tertullian. Ninh cuotv seix yiem Carthage, Carthage naaiv se yietc norm mungv yiem North Africa, yiem North Africa. Ih zanc nor, ih zanc norm mungv se ndortv bieqc, ninh mbuo paaiv daaih ndortv njiec naaiv Tunisia, Tunisia deic-bung, Tunisia deic-bung oc. Wuov norm ziangh hoc naaic yiem under Roman Empire. Weic zuqc jang yie gorngv taux mbuo, mbuo gorngv yietc dauh emperor, yietc dauh domh hungh diex naaic ziex gunv ziex ziepc dauh hungh. Domh hungh diex caux hungh naaic mv fih hnangv. Domh hungh diex naaic gunv ziex ziepc dauh hungh nyei nyungc se ndortv njiec naaiv Roman Empire. Weic zuqc mv dauh Janx cuotv seix daaih naaic under Roman Empire naaic under Constantine nyei wuov rule. Wuov norm ziangh hoc Constantine ninh, Constantine naaic benx yietc dauh mborqv jaax henv nyei mienh. Liuz muonz ninh mbeix norm mbeix ninh mbeix buatc gorngv ndaam jienv nzaangc jaax mingh ndaangc nor mborqv duqv wuov norm jaax hingh aqv. Ninh ziouc njang hnoi se gorngv ninh ndaam jienv norm ziepc nzaangc jaax mingh mborqv duqv hingh norm jaax, naaiv nzunc jaax liuz nor, ninh nyei deic-bung naaic ninh mienh, ninh oix goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Ninh mbeix liuz norm mbeix ninh jiex hnoi ninh ziouc dorh jienv baeng ndaam jienv ziepc nzaangc jaax mingh mborqv. Zorqv mborqv hingh liuz nor ninh ziouc daaih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Goiv hnyouv sienx Tin-Hungh daaih nor, under ninh nyei empire, empire, under ninh nyei, ninh gunv nyei, gunv njiec nyei ziouc dingh, gunv njiec nyei deic-bung naaic, haaix dauh yaac oix goiv hnyouv, haaix dauh oix goiv hnyouv daaih ziouc ninh, ei ninh, duqv longx. Se gorngv haaix dauh maiv goiv hnyouv ziouc ei ninh, maiv goiv hnyouv sienx hnangv ninh nor, gamh nziex ninh haih zoux bun nor, naaic Roman Empire naaic became the wuov Christian, benx yietc norm domh deic-bung, benx wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh nzengc mingh. Liuz weic zuqc mv dauh Janx cuotv seix daaih ninh yiem naaiv, yiem zuqc naaic Roman Empire, North Africa naaic, ninh se benx dauh wuov theology. Theology se ninh yaac benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh hoqc doqc naaiv Siang-Ging-Sou. Siang-Ging-Sou naaiv gorngv taux gorngv Diex, Dorn, Diex, Dorn, Singx Lingh nyei jauv nor, ninh mbuo se gorngv, ninh loc gorngv, loc gorngv nzamc nzamc nzamc, nqa'haav hingv cingx daaih benx daaih nyungc oc. Ninh gorngv, He was thinker of Trinity and was the first one to apply the term Trinity to God's work. Ninh doqc Ging-Sou mangc, hnangv Matv^taai Sou nyei 18 zaang 29 yiemc wuov, Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo cuotv mingh zunh doz bun mienh muangx, dorh mienh sienx Tin-Hungh, yaac jiex dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox jiex mienh nyei wuom nyei leiz wuov. Ninh dorh deix Ging-Sou daaih gorngv in front. Mv baac mv gaengh benx cuotv mbuo sienx. Mv baac taux naaiv da'yietv dauh mienh se dongh dauh nduov, Godfather, Catholic ninh mbuo heuc Godfather, se dongh dauh mienh da'yietv dauh yiem naaic. Nzunc hnoi ninh duqv gorngv taux gorngv buo dauh, juangc jienv three person in one substance. Se hnangv nduov yietc ndunh njuov mbuo maeqv benx buo hengx, buo hengx njuov se dongh norm njuov maeqv cuotv daaih nyungc hnangv nor. Nzunc hnoi ninh mbuo sienx jienv mingh, gorngv jienv mingh, mv baac mv gaengh maaih mienh sienx. Aengx zuov taux naaiv 325 AD, 325 AD, at the Council of Nicaea in Constantinople, it was confirmed as official church doctrine. Zinh ndaangc ninh gorngv jienv mv baac mv gaengh maaih zuangx jiu-baang gapv zunv gorngv mbuo siang-sienx naaiv doctrine. Doctrine naaiv se njaaux sienx nyei jauv, njaaux buoqc zaangc nyei jauv, njaaux Tin-Hungh nyei jauv, se hnangv nor bun taux naaic 325 AD naaic ninh mbuo maaih norm council, Council of Nicaea naaic se hnangv gorngv east by west, da'faanh under naaic Constantine nyei empire nyei nduov jiu-baang, jiu-baang mienh, jiu-baang ziouv, jiu-baang pastor gapv zunv daaih gorngv, mv joux waac se horpc zuqc longc nyei fai mv horpc zuqc longc, horpc zuqc dorh bieqc Ging-Sou nyei fai mv horpc zuqc, ninh mbuo daaih mangc daaih gorngv, cingx daaih yiem naaic daaih confirm daaih gorngv horpc zuqc nyei, daaih zoux benx nduov church doctrine, doctrine njaaux yiem naaiv church gu'nyuoz. Ih zanc mbuo caux Catholic haaix nyungc yaac bun camv nyei, bun aav lamh nzengc, mv baac mbuo caux Catholic naaiv caux juangc naaiv Trinity naaiv buo Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh naaiv se jauv se hnangv nor daaih oc. Mv baac mbuo mangc i yiemc Ging-Sou yie kungx gorngv jienv gouv mingh hnangv, mv maaih Ging-Sou support naaiv dangh mbuo gorngv, yie gorngv daaih naaic nziex mv maaih fai maaih nyei fai oc. Mv baac Ging-Sou naaiv yie gorngv zoqc nyei weic zuqc mv maaih ziangh hoc. Se gorngv gorngv duqv muonc muonc nor, longc ziangh hoc camv nyei oc. Yiem Matv^taai Sou da'3 zaang 16, 17 yiemc ninh gorngv, Yesu yietv jiex liuz wuom nyei, yietv jiex liuz wuom yietv cuotv wuov zanc lungh nqoi, Yesu buatc Tin-Hungh nyei Singx Lingh njiec daaih hnangv norqc nqo nor, yaac nzopc jienv ninh. 17 yiemc ninh gorngv, maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, Naaiv dauh se yie nyei Dorn-hnamv. Yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou se mv dauh Janx naaiv ninh hoqc naaiv Ging-Sou ninh mangc ninh gorngv, wuov norm ziangh hoc maaih buo diuc jauv. Yesu jiex liuz leiz cuotv daaih, yaac maaih Singx Lingh njiec. Liuz hnoi yaac maaih gu'nguaaic lungh yaac gorngv, Naaiv dauh se yie nyei Dorn-hnamv. Se bun cing mbuo, se gorngv mbuo longx-longx doqc Ging-Sou nor, mbuo hiuv duqv Yesu naaic ninh se benx Dorn naaiv dauh mienh. Aengx guaax dauh gorngv, Yesu naaic se ninh nyei Dorn. Se gorngv mbuo yietv bieqc hnyouv naaiv joux waac nor, hiuv duqv gorngv naaic se yaac maaih Singx Lingh, yaac maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv naaiv dauh se ninh nyei Dorn-hnamv. Se gorngv mbuo mangc nor, se maaih buo dauh mienh wuov norm ziangh hoc, maaih buo dauh mienh. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh longc naaiv hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Naaiv se yie gorngv zoqc zoqc nyei. Wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh buatc lungh ndiev mienh doh naanc haic, kouv haic, maiv lamh kaux dorngx aqv, maiv lamh bangc dorngx aqv, ninh cingx daaih zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Ndoqc naaiv se mv zeiz yie ganh gorngv, naaiv se yiem naaiv Ging-Sou, Yo^han Sou da'faam zaang 16 yiemc naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn, only one, ceix bun mbuo lungh ndiev mienh haaix dauh goiv hnyouv sienx, goiv hnyouv daaih nqaang baaix kaux mbuo se duqv njoux, duqv guangc zuiz, duqv yietc liuz nyei maengc. Se weic zuqc se ninh hnangv nor gorngv nyei daaih oc. Yiem Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, My Father's house has many rooms. Yesu yaac gorngv dongh ninh faaux lungh nyei ziangh, ninh aav lamh zuqc zorqv nyei ziangh hoc, ninh yaac orn hnyouv ninh sai-gorx mbuo gorngv, yiem gu'nguaaic lungh ninh nyei die nyei biauv maaih dorngx jangv nyei. Bun cing die yaac gorngv ninh maaih dorn nyei, bun cing dorn yaac gorngv ninh maaih die nyei. Ninh die nyei biauv yiem gu'nguaaic lungh maaih jangv nyei, maaih dorngx jangv nyei. Hnangv naaiv bun cing mbuo yietv mangc nor se maaih jiex dorn. Yiem Matv^taai Sou 28 zaang 26 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Se yiem naaiv Yesu ganh gorngv, yiem Matv^taai Sou 28 zaang 29 yiemc naaiv, Yesu ganh paaiv bun ninh sai-gorx mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor cuotv mingh njoux lungh ndiev mienh, tengx mienh jiex wuom nyei leiz, dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Naaiv se Yesu ganh gorngv nyei waac. Se hnoi Ging-Sou mbuo gorngv nzengc taux naaiv se bun meih mbuo dauh dauh haih jangx duqv deix jangx jienv, longc hnyouv jangx jienv. Weic zuqc taux yie nyei turn, ninh mbuo heuc yie tengx ninh mbuo nor, yie yaac maiv haih nduov nongc nduov PowerPoint. Hnangv yie longc loz-hnoi nyei mienh nyei jauv, hnangv se gorngv mbuo mingh zaqv liangx nor, m'jangc dorn oix zuqc ndaam bouv, m'sieqv dorn oix zuqc ndaam zuqc ngau. Se gorngv m'jangc dorn mv ndaam bouv, m'sieqv dorn yaac mv ndaam zuqc ngau nor, mingh taux maiv haih zaqv, maiv haih zaqv. Weic zuqc mbuo mv dorh jienv Ging-Sou mangc, mv dorh jienv notebook daaih fiev jienv mingh nor, mbuo maiv haih buatc yiem wuov za'gengh mingh wuov. Se yie maiv haih longc naaic PowerPoint, yie maiv haih zoux, yie se yietc dauh wuov hngongx nyei mienh, mv hnangv wuov maaih camv nyei ninh mbuo haih longc. Se gorngv haih longc duqv yaac longx nyei, tengx duqv nyei. Mv baac mbuo mv dorh, mbuo gorngv mbuo faaux, yangh haaix yietc diuh jauv faaux mbong, se gorngv mbuo yietc ndongc wuom mv dorh fai yietc haaix loz wuom mv dorh nor, ziex deix mbuo taux ndamv jauv naaic haih jangx nqaatv nyei. Naaiv se gorngv jienv taux hnangv lorqc, gorngv jienv taux hnangv. Yie mbuo zungv daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex lungh zaangc Diex Ziouv Yesu aac, laengz zingh haic meih. Ih hnoi meih bun yie mbuo yietc zungv yiem naaiv gapv zunv buoqc zaangc Ziouv, baaix ceng Ziouv, bun yie mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc taux Ziouv se maaih camv norm mbuox, mv baac maaih yietc dauh Ziouv hnangv. Bun yie mbuo dauh dauh hoqc liuz haiz liuz, bun yie mbuo koi hnyouv zipv jienv jangx jienv, mingh taux haaix ndau yaac bun yie mbuo jangx jienv Ziouv. Hnangv meih Ging-Sou gorngv nor, dorh daaih nzenc jienv yie mbuo ba'sei jaang, dorh daaih an jienv mbuo la'kuotv, mingh taux haaix ndau jangx jienv mienh gorngv haaix nyungc mv zuqc yie mbuo, bun yie mbuo haih duqv hiuv duqv cing, hiuv duqv mengh nyei, haih gan ziangx Ziouv nyei jauv nyei oc. Ziouv aac, ih zanc daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen.